Hanes Owain Glyndŵr. Mae'n rhaid i ddeffro o Cymro a Chymraes, I frwydro dros ein gwlad a chladdu fel i'r llais, fe goddwn ddanedd Cymru a chwilio. Cafodd Owain Glyndŵr ei eni yn 1359, roedd yn arwr Cymru. Roedd ei dad yn rhan o deulu tywysogion Powys a'i fam o deulu tywysogion Deheubarth. Roedd ganddynt 11 o blant. Roedd o byw mewn tŷ mawr braf o'r enw Sycharth. Roedd ganodd ddigonedd o dir. Roedd sycharth ar y ffin rhwng Cymru a Lloegr. Brenin Lloegr oedd Harir. Roedd o eisiau rheoli Cymru. Ei ochr o'r roedd arglwyddi'r mers. Arglwyddi cas oedd yn codi trethu. Doedd Harry ddim yn hoffi'r Cymru. Dyn arall roedd yn erbyn Owain Glyndŵr, Reginald Grey o Rhythun. Roedd Owain wedi cael llon bol. Dyma Owain yn ymlaeth. Roedd o eisiau ennill I dir. Roedd angen codi llais. Ymladd a brwydro nes bod pob castell yn Nghymru yn chwifio baner Cymru. Roedd pobl yn gweiddi Owain Glyndŵr, tywysog Cymru. Cipiodd Owain trefnu'r arglwyddi. Dyma fo yn ennill brwydr Hyfgen. Yn 1401, roedd Gogledd Cymru ar ochr Owain Glyndŵr, ond dyma Harry'n creu deddfa I Gymru. Doedd hyn ddim yn deg. Yn 1452, lladdodd 8,000 o bobl. Llwyddiant I Owain Glyndŵr. Yn 1453, roedd o'n rheoli Cymru gyfan. Dyma fo yn creu senedd. Yn 1455, gafodd Griffith ei ladd. Roedd Harry yn cipio'r cestyll. Dyma Frank yn helpu Owain Glyndŵr. Dyma Owain yn cochi pob dim. Rhoddwyd marged yn y carchar. Dyma Owain yn ffoi i'r mynyddoedd. Ar